nuevo video en mi canal. El día de hoy les voy a mostrar cómo hacer slime de jabón de manos usando ingredientes muy fáciles de conseguir. Este slime está súper cool. Ahorita está blanco porque no le he decidido agregar colorcito y tiene algunas burbujitas porque obvio es jabón. No está tan sticky, sin embargo todavía está un poquito sticky. Entonces los materiales que vamos a utilizar son pega, nuestro activador, jabón y crema de afeitar que está por aquí. Esto está incluyendo el contenedor que vamos a usar y el utensilio de mezclar. Muy bien, aquí ya tengo un poquito de jabón, ahorita le voy a echar más, y crema de afeitar. Pues estaré usando este tenedor para mezclarlo. Vamos a ponerlo por aquí. Vamos a agregarle más de este jabón de manos. A mí me gusta porque es moradito. Sin embargo, este no va a ser un clear slime, pero le queda un poquito del color morado. Entonces lo que voy a hacer es agregar pega blanca. Así está suficiente. Después vamos a mezclar. A mezclar muy bien. Acuérdense, con el tipo de jabón que están seleccionando, también están seleccionando el aroma. Este slime va a quedar súper cool. Lo tenemos que mezclar súper bien. Ahora le vamos a agregar un poquitito de activador. Ya le echo unas gotitas de mi activador. Ahí se está empezando a transformar. ¿Ven si se hace el slime? Este no es detergente, es un polvito que se mezcla, que es especialmente para hacer slime. Y a mí la verdad me gusta mucho. Hace el slime súper rápido y lo deja súper cool. Aquí ya se está empezando a formar más. Vamos a agarrarlo aquí. Sobre todo todavía necesita más activador. Vamos a echarle bastante. Ya está agarrando más textura, pero vamos a mezclar más. Más o menos así va nuestro slime. Ahorita en estos momentos está un poquito sticky, sobre todo no mancha las manos, por eso todavía tenemos que seguir mezclando más. Ya no vamos a saber que nuestro slime ya está listo cuando se despegue de todas las paredes de nuestro contenedor. Sobre todo quiero seguir mezclándolo un poquito más para que tenga un poquito más de elasticidad. Acuérdense, el slime es algo que nos puede ayudar a desestresarnos, también para jugar, y también es increíble para los proyectos de ciencia que nos mandan en la escuela. Lo recomiendo mucho. Está súper fácil de hacer. Ya como terminamos con este slime, todavía no lo voy a probar porque lo quiero dejar reposar por un poquitico, solo un poquitico. Les voy a mostrar otros slimes que ya he hecho con los mismos ingredientes. Así que vamos a desaparecer todo esto en 3, 2, 1. Este es el slime que ya les mostré al principio del video. Este está muy fluffy porque
hoy le eché bastante crema de afeitar. Ese es uno, así que vamos a aparecer el otro en 3, 2, 1. Este ya lo he tenido como por unos 2 días. Estos slimes son nuevos porque son una nueva receta. Está súper cool. Este se rompe un poquito más fácil, pero este es como para tocarlo. Sin embargo, se puede hacerle más. Acuérdense también que ese es un slime de jabón, por eso tiene muchas burbujitas y se rompe fácilmente, pero son ingredientes súper fáciles, súper fáciles que ya tienen en su casa, que no tiene espuma de afeitar, que no tiene jabón. Entonces, por eso este slime está súper fácil y súper cool. No es como los otros que tienes que comprar el borax, la pega cara. No. Para eso les traje esta querida receta que a mí me sirvió mucho, la verdad. Pueden hacer soniditos, por ejemplo, como ese. Bueno, vamos a desaparecerlo porque este es el último slime. En 3, 2, 1. Bueno chicos, espero que les haya gustado esta receta. No se olviden suscribirse allá abajito donde dice suscribirse. También déjenme un comentario diciéndome qué les gustó de este increíble video. Por favor denle like. Bye.